Fernando, verified na lareng official ballots agamitan para king May 12 elections. Ayning detalye. Pesinayan nganing abak ning Biyernes, May 9 ning verification dareng opisyal a balota para king May 12 elections king San Fernando. Again kay king Mini Convention Center king Heroes Hall. Agpang king COMELEC Resolution number 25-0297 ay inapruban inyang March 7, 2025. Dininan lang upaya reng election officer at city treasurer bang i-check ing laman dareng kawuning balota karas dareti bang siguraduan na masalese at ustula reng balota. Verification po, tinitignan po natin yung mga official ballots na naibigay sa atin kung tama po yung nasa loob. At in-invite po natin ang mga electoral board representatives, kasama po ng ating mga watchers, mga party representative, ang media, at gayon din po kasama po yung COMELEC at ang LGU po na responsible po sa custody ng ating mga balot. Ing verification na rin balota, asak siya na rin niyayaliwang tubod. Iba't ka rin political parties, citizens arm, ang pong media. Ang mga susunod po natin na activities like sa Sunday po, magkakaroon po tayo ng early distribution po ng ating mga supplies and official ballots, kung saan ang lahat ng po ng electoral board members ay kukunin na po yung mga gagamitin na supplies for May 12. Layo ning aktibidad ing siguraduan ning integridad ning alalan at apanatili ing transparency king proseso ning eleksyon. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.